Today I'm gonna make jelly slime atau barrel of slime. Gak jadi ini. Clear slime gak jadi juga. Let's make it ini. Barrel gak jadi. Setelah ini dari deket goyang. Sama clear slime gak jadi. Jadi kita akan buat laminnya. Tadinya mau buat clear slime yang putih itu, tapi takut gagal lagi, jadi udah bikinin aja ya. Oke, let's make it. Bahan-bahan yang dibutuhkan di sini ada sabun, slime egg, wadah kosong. Aku nggak pakai itu, sama lem. Aku pakai lem ini. Juga minyak kayu putih, gak pakai juga nggak apa-apa. Dan satu lagi yang terakhir, kalian butuh ini, warna makanan. Kita pakai yang warna pink. Ini pinknya yang ini rosella. Jadi kalau pakai banyak juga nggak akan merah ke pink. Tapi kalau kebanyakan ya merah lah. Dodol. Oh ya, kalian juga butuh pengaduk. Oke, jangan lupa. The first kita tuangin lemnya. Enggak lah, nggak gitu. Gini. Nah. Bubble-nya banyak. Problem, di share ke YouTube. Setelah itu kita kasih sabun. Gak usah pakai Biore ya. Mereka bilang Biore bagus, tapi kalau aku sih yang bagus ya Lifebuoy itu bagus. Wah, ayam. Sabunnya jatuh. Good job, Manda. What? Lagunya baru mulai sekarang dari tadi. Bodoh amat lah. Kita aja. Oke, udah. Ini cukup. Mungkin cukup, mungkin tidak. Ayam. Kenapa hidupku sial? Gak ada kameramen. Setelah itu diaduk. Kita buat yang warna pink kan. Jangan lupa ya. Oke. Entahlah jadi clear. Kalau clear slime itu nggak pakai sabun. Dan jadi deh. Selamat mencoba. Bercanda. Setelah itu kita tuangin pewarna makanan. Dikit aja ya. Aku tuangin dulu ya. Tadi aku kira aku pakai kebanyakan, tapi warnanya tetap aja ya pink-pink rosella gitu. It's amazing. Aku salut sama pewarna itu. Hebat pewarnanya. Tunggu, ini nggak pakai flashlight nih. Ups. Oke, diaduk sampai rata. Setelah itu kita kasih slime activator ya. Jangan lupa diaduk. Slime activator itu selalu berguna. Dan mana lagunya? Ya Allah. Slime egg-nya segini aja. Kita tuang. Akan terjadi pertumpahan darah. Kalau mau dikasih parfum ya sok aja ya. Kalau aku sih gak mau, ngapain dikasih parfum. Aduk. Hidupku kesusahan tanpa kameramen. What? Ini kurang sabun. Kita tambahin sabun. Oke, itu kebanyakan. Lagunya. Hell. Ya udahlah. Pasrah. Lagunya hilang. Kita kasih slime egg-nya. Ya, slime egg-nya udah mau habis. Kalian benar. Oke, udah mulai menggumpal. Aku gak fokus ngaduk. Fokusnya ke kamera. Kamera begitu mengutarakan hatiku. Oke, entahlah apapun itu. Bubble-nya banyak banget. Slime egg.
Gimana kalau kita kasih lem fox saja, karena lem aku kayaknya udah habis. Ya, ini kan masih percobaan, nggak apa-apa. Sorry, itu kucing aku berisik banget di situ, nggak kelihatan ya. Nggak bisa dibesarin. Udah, bodo amat. Kita kasih lem. Ya nggak bakal turun-turun. Oke, aku udah kasih lem. Lengket, super lengket. Kita aduk sekarang, nggak tahu akan jadi apa. Pokoknya ini yang aku buat dengan sepenuh hati. Ini karena lemnya kurang. Ya, nanti kalian harus ngasih banyak-banyak ya, jangan tanggung-tanggung. Wow, jadinya pink bagus gitu, gimana nggak tahu. Gue deg-degan. Wow. Aduk. Nggak ada kameramen, susah ya, kameramennya lagi ngaji. Ini nanti channelnya mau diganti namanya jadi We Are Family. Iya, nanti kapan-kapan kalau nggak jadi ganti ya udah, nggak apa-apa. Oke, ini kayaknya udah mulai jadi. Aku lupa nutup lem foxnya. Dan kita sepertinya harus mengasih slime egg lagi. Ini udah mau jadi, semoga ini jadi. Ini nggak fokus. Aku baru nyadar ini nggak fokus. Oke, ini bentar lagi jadi. Pokoknya kalian aduk terus, kalau kurang ya tambahin slime egg. Aku mau fokus ke aduk dulu. Ini solusi rekaman yang bagus. Muka aku lagi telek. Pas aja kacamata. Wah, udah. Aduk terus. Kalian bisa fokus sekarang kan? Tuh. Ini udah mau jadi, tinggal masih lengketnya aja. Jadi ya kita kasih slime egg lagi kayak gitu. Wah, ini kebanyakan mas bro. Udahlah, pasrah. Jadi nggak foam gitu. Kita lihat, foam gitu. Kita aduk aja. Kebanyakan slime-nya lagi. Kebanyakan. Jadi kebanyakan slime egg. Lain kali aku bikin aroma slime ya, ditunggu. Makanya check it out on the video. Anggap aja ini channel We Are Family, bukan Sadik Rokin, karena belum ganti email dan jadinya kayak gini. Oh yeah baby. Nah, kita fokusin ke itu lagi, ke slime lagi. Oke, jadinya kayak gini. Udah lumayan nggak lengket, tapi emang awal-awalnya tuh suka kayak gini. Oke, mungkin dikasih slime egg dikit lagi akan berfungsi. Gunakan slime egg secukupnya. Aduk ya, aku nggak fokus ngaduk lagi deh. YOLO guys, YOLO. Hasmele ini malah jadi kayak holy slime, bukan jelly slime, tapi nggak apa-apa. Mungkin kita gabung dengan itu jadi jelly slime. Kenapa jadi kawaii lagi. Jadi malah jadi holy slime ya. Ini kayak holy slime karena ini dicampur dengan lime fox ya. Mau supaya nggak lengket, apa kita coba campur aja? Hah? Campur aja ya, kita coba ya. Kalian lihat ya, nanti kalau dicampur kayak ini jadinya jika dicampur begini. Entahlah, kita aduk aja. Ini sudah pesanan orang, tapi nggak apa-apa, kita coba aduk. Oke, jadinya kayak begini, dicampur.
bagus juga ya. Tapi kok coba kita bandingin dengan marshmallow slime ada di sini. Kita coba beda. Coba kita bandingin dengan jelly slime ku. Oke, rasanya begini. Ya sih, hampir sama, enak sih. Jadi besar, super big gitulah. Enak nih, stretchy banget nih. Kalian coba ya, kalau kalian udah coba jangan lupa kasih tahu aku di Instagram atau di YouTube. Oh ya, kalian nggak tahu Instagram aku ya, nanti aku kasih tahu di link aja ya. Ingat, channelnya mau diganti jadi Art Family. See you on the next video. So don't forget to subscribe. Oh, salah. Don't forget to subscribe ya. Bu.